Boas minis, Nildo Freire, N sta li, nhos xinti kunprimentadu y N sta li pa N ben akresenta más uns notas na kel vídiu anterior ki N dexaba y N ta spera ma kel vídiu faze algun pruvetu pa nhos y ma nhos konsigi, N ta akridita ma sin. Nton, oji si nhos ripara N tene más boton pintadu. Aula pasadu nu tinha so 4 boton, ki so kes 4 pretu la. Oji N akresenta mas 2. Nhos ta odja? Oji N akresenta mas 2 boton. N akresenta mas 2 boton, ou seja, nu sta ben toka o mesmu múzika, so ki nu ta akresenta mas 2 boton, ou seja, nu ta faze mas un parti, mas un solu, ou mas un akrésimu, ok? Nton. E si nhos ta rikordadu múzika ki no ta tokaba ô ki N dexaba dikas na vídiu anterior éra kel-li. Fitxa, abri, fitxa, abri otu bês, fitxa, abri. Abri. Oi. Abri sempre ali. Abri na meio. Ta fica sempre na meio di fitxa. Ok? Então, hoje como nós também acrescenta que as dois botões. Não sei? Já nós também acrescenta mais três notas. Ou, ou seja, lista dois botões, mas é mais três notas para modi. Se não repara, ficha é uma nota, abre outra nota. Então não também ali na ficha, não também se o mesmo botão ali na abre, depois não também se outro botão ali na ficha. Então nós sabemos pôr mais três notas, que nós sabemos aplica, então mostra-nos como que tá fica. E tá fica da seguinte forma. E ta kumesa asin, fitxa na fitxa, un, dos, fitxa, tres na fitxa tanbe, e ta ben li burmedju, tres ta ben bati kuatru li otu bes, ou seja, un, dos, tres ta fika li baxu na kel boton ki nu akresenta, 4 ta torna ben pa mesmu sitiu. Dipôs na abri ta fika kumesa di undi ta kumesaba, 1 ta ben 2, 3 ta ben pa burmedju, dipôs ta torna ben 4 li, di novu kel boton li. Na fitxa otu bês ta ben 1 na pretu ki nu tinha, ta ben pa riba, 2, ta torna ben 3, 3 ta ben li pa baxu. Na kel nota ki nu akresenta na fitxa 3, 4 ta torna fitxa li. Dipôs ta torna ben na abri otu bês. Ki kel li di baxu, é kel pretu. Ta ben pa pretu otu bês 2, 3 na burmedju, 4 li di riba. Nhos ta kunprende? N atxa ma é fásil di intende. Ou seja. Música completa. Devagar põe um passo também fica ali. Fica, abre, fica, Bon, N ta kridita ma ta da pa persebe un bokadu i Kuantu a puzison di mon, tanbê N krê dexa un puzison di mon li, pamodi alvês txeu algen ta fla, Ah, nha dedu é pikinu, nha mon é pikinoti, ka ta da pa abri pa faze nota. Nau, é ka é ka kel-li. É puzison ki bu ka tene sértu. Konvém sénpri poi mon di manera ki ta fika inklinadu. Nhos ta odja? Non asi. Si mon fika osi, dedu ka ta krê abri. Nhos ta odja? É difísil pa abri. Nhos ta odja kel longu di brasu li? Longu di brasu li senpri ten ki sta baixu. Imajina ki kel-li, pur izénplu, fika pa asin, asin. Bu ta fika asin, dedu ka ta krê abri. Nhos ta dja? Dja, N ta tenta abri u másimu, ma dja ka ta da. Má si N vira-l asi, sta diferénsa? Brasu li pa baxu, en relason, senpri un anglu pa baxu en relason, en relason a kel. Kavaleti li, li ta fladu kavaleti. Nton, nhas modi, mô ten ki ser senpri na kel puzison li, más ô ménus. Na kel, non tenta pô brasu asin, asin, asin ô asin. Ta fika más difísil di toka. O dedu ka ta mutu abri más. Má já asin, sta ta fla, no, nha dedu ka ta abri. Ta abri sin. Ô ku faze sin, é so obrigadu bai. Sta Nhos oi? Ta da pa abri un mas, nhos oi? Nhos oi? Ma si N faze asi dja, si N pô mô pa riba, pur izénplu, asi, dja mô ka ta txiga-m la, dedu ka ta txiga-m la. Nton, kandu faze asin, nhos ta oi? Pur isu, kel-li é más un téknika tanbê di pô mô li, nhos ta oi? Li. Mô 90 grau li. Li ten ki ser un bokadinhu inklinadu pa baxu. Bu brasu ten ki ser asin, ok? Bon, nton kel-li ki é dika ki N dexa nhos ku el. Nhos fika dretu. Até prósimu.